I-South African Police Service Women's Network kutshanje ibambe umsitho we-Masquerade Ball enxuba njengenxalenye yokubhiyozela inyanga yamanina. Lo msitho ubuhlanganise amanina asebenza kwiinkalo ezahlukeneyo ze-South African Police Service ngenjongo yokuwabhiyozela, ukuwakhuthaza nokuwaxhobisa. Ethetha kulo msitho, uStation Commander wesikhululo samapolisa eMlungisi eKomani, uColonel Rangasamy Bisumba, uthe iminyhadala efana nale ibanjwa minyaka le njengenye yeendlela zokunika imbeko kumanina asebenza kwiinkonzo zamapolisa nokuwakhumbuza ngendima ebalulekileyo ayidlalayo. Ukhuthaze amanina ukuba angazivumeli iimeko ezinzima kunye nemingeni yobomi ukuba ibatyhafise, koko aqhubeke emanyana kwaye exhasana. Uthe amanina kufuneka akholelwe kwizakhono zawo, azithembe kwaye aqonde ukuba anendima enkulu ekwakheni ikamva. Once in a year, we get to celebrate women. Women who have paved the way in order for all our lives to be improved. On 9th of August 1956, when they marched to the Union buildings against apartheid past law, under the theme, Empowered Women, Empower the Nation. Under those words, I would like to welcome you to Nuba, a name that refers to the Great Fish River in the Eastern Cape province of South Africa. The Nuba River was named by King Sandile in the 18th century. Then I would like to ask you, how does a fish get caught? The only answer is by opening its mouth and biting on the bait. Thus, let us as females not get trapped, not get hooked. Today, we are gathered to celebrate Women's Month, a day set aside to take care of you as women in SAPS. Women, you are the key to your future. Your key is your attitude, and thus do not let your attitude define your altitude. Umxholo walo nyaka ebesithi Masquerade ubuthwele umyalezo onzulu. uColonel Bisumba uchaze ukuba amanina amaninzi aphila ngathi afihle ubuntu bawo bokwenene emva kwemask ngenxa yemeko, uloyiko okanye imingeni ahlangabezana nayo ebomini. Uthe lo msitho ubungelilo nje ithuba lokunxiba imask nokonwaba, koko ibingumyalezo ukukhuthaza amanina ukuba akhululeke, azamkele kwaye angoyiki ukubonisa ukuba angobani na. Our theme for 2026 is Masquerade. It is not always as it seems. Many of us are putting on a pretense. We are hiding a lot behind this mask of life. Today, we would like to encourage and motivate you. Stand up, stand proud, be who you are supposed to be. Let us become our true self. Let us remove the mask of life. Women's Network is a challenge. It determines a lot of hard work, perseverance that is needed. Admit the storms of life and strive through unity. This year we symbolize rights, justice, action for all women and girls. I would like to take this opportunity to thank you all for your support, your dedication that you have shown the Women's Network of Chris Hani District, that we serve you with pride. Njengenxalenye yalo msitho, izikhululo zamapolisa ezintathu ezigqwesileyo ziye zavuzwa ngezipho emva kokuqatshelwa ngomsebenzi wazo obalaseleyo kwicandelo le-Special Victim Unit elijongene namatyala achaphazela amaxhoba olwaphulo-mthetho. Umsitho ubuzaliswe luvuyo, ubumbano kunye nomoya wokubhiyozela, kodwa umyalezo ophambili ubucacile. Amanina kufuneka aphakame, axhasane, azithembe kwaye aqhubeke nokwakha ikamva elingcono. Lo mbhiyozo ube sisikhumbuzo sokuba inyanga yamanina ayipheleli ekubhiyozeleni impumelelo yamanina kuphela, kodwa ikwalithuba lokuwakhuthaza ukuba aphile ngokukhululekileyo, angazifihli, aze aqhubeke nokuphumelela kwiindawo zawo zokusebenza nakubomi ngokubanzi.
kwiindaba zevukani community radio ndingunikilita Benz.